टीवी की पाव येंबिरिबा ख्वाई पुमनमकपु युमलेंबम विक्रमना तरामना उक्चबगा लोइनना इकोकनोना खुरुमजरी ngasi phongkhiba pawche singdagi khomjinjaba paw lawirase hawkhiba pung kunga mari gi manungda thokhiba thawdo wathok sing ihan hanbada pongnafam pawche dagi lawirase laikan narakhiba amasul laikidre JAC ka lenga ka yanaba purakre sahi hoba numit ki numinang da Thobal district ki Lilong Singzau gi nomai kap gi thawdokta sokpara gi ras medicity da laikan narakhiba singi manungda nupa amasung asi ayuk laikidaba ka loinana thawdoktu da laikidaba mi masing manga sure Amarom da thawdoktu ki matang da ngasi JAC amasung lenga ka yanaba purakpadagi khongjang handokre Lilong Singzau da thokhiba thawdokta sokpadagi ras medicity da mi tara laikan narakibani makhoi gi manung da nupa ama ngasi ayuk laikanaba gamdana laikidraba adudi Maulana Kasim Ali Elias Amuthi makak mayum sahi kuntraga manga apokpagi ming laikidraba MD Jalaluddin Elias Yai makawi Pawasina Punafong gi headline oina phongli National Media na Manipur ki Irang ki report tawbada PCI ki chana kanglon thogaire report National Media and Manipur Mehem haina mingthonba research report amagi matung inna National Media na Manipur ki Irang ki matang da report tawbada PCI Press Council of India ki chana kanglon thogaire hairi Pawasina Punafong gi ani suba headline oina phongli Modi government na kuki lalawa sing muthatpa haibasi housing makki ahan ba khongthang oigadabani haukiba numit marini asida Indo-Myanmar border da yamna maru oiriba mafam more da kuki militants singna masing khangdana security force singda landarakpa asina maram oiraga Manipur da amukazu irang asi sakhalakli Myanmar dagini haina singnaba kuki militants singna Manipur police commando singda haukiba December 13 gi numidang wairamda nomai amasung bomb kapsillaktuna landarakre Pau sing asina pona fungi maru iba pau ina phongli Pakasa tharakpa oina huyen lan pau che dagi lawirasi CPI amasung Congress na commission da affidavit sing pisan kre CPI ge affidavit phongdorakle Congress ke di commission da phongdok tanaba pawmai lagle haba pawsena ngasi huelam pawgi lamai da headline tawduna phongli State Police ke armor sing dagi sophisticated weapons sing lakhibda police na tumina yengduna leire Manipur gi mafam punamakta law and order gi fibam total breakdown tawre haina CPI na phongdokre haba pawsena sub headline tawduna phongli May 3 dagi Manipur da thorakiba kanglo masel gi tamtirba lan gi matangda Supreme Court of India na pikiba direction gi matung ina semkiba inquiry commission da ngasi lan asi leptana chatharakiba thanipan mapung phaba numita Communist Party of India Manipur State Council amasung Manipur Pradesh Congress Committee gi maikai degi party sing asigi oiba affidavit sing pisinakre Lilong Singzau thodoki JAC ga lenga ka yanaba purakre laikidaba mioi manga sukre laikidraba singi imungda lupa lakh tara amasung lenga ki thaba amamam piragani amadi laikidraba singi haksa ngasi lairol chalagani hairi Tha asigi amagi numidangda Lilong Police Station gi manung chaliba Lilong Singzau gi mafam amada thokiba thawdokta mioi mari laikidaba amasung mioi taraga mari asopan nangbadagi hospital da laika narikiba singi manung dagi amasung asi ayuk laikidaba ga loinana puna laikidaba mioi manga sukrabasu thawdok asigi mayokta semkiba JAC ga Chief Minister N Birena Luchingba lenga ki mihut singa phamina duna wari sanabada nakal ani ki marakta yasanaba purakibadagi laikidaba singi haksta ngasi postmortem examination tawraba matungda lauraduna aroiba mathawangam pangthoklagani hairi amadi KCP na Lilong Singzau gi MD Hassan da akanba wafam sing thamlakdi Tha asigi amagi numidangda Lilong Singzau da leiba MD Hassan apokba MD Habibur gi yumda thokiba thawdokta laikhidraba singi damakta di kangleipa Communist Party KCP na awaba phongdorakli Adom oinamak MD Hassan hariba mioi asi matam sangna mahangna narcotics trade ta lawrakpa thodang gi damak KCP na kupna yengsinduna lairakpa mioi ni haina lalawlup asogi Information and Public Relations ki Deputy Secretary M Punsiba Mite gi General amana phongdorakli hariba pawsing asina huelam pawgi lamaida maroiba pawsing oina phongli Makasa tharakpa oina sana laipak pawche dagi lawirasi Indo-Myanmar gi free movement regime lawthoknaba center na thabak lawkhatkre laibak ani gi ngamkhaida kilometer 4 sangba smart fencing kharagani India amasung Myanmar gi lonaba ngamkhaida chathariba free movement regime asi lawthoknaba laingang na thabak paikhatle haina di print da phongba report amana hairi haiba paw asina sana laibak pawche gi ahan belamai da phongli BSF thiluba maitai driver ama kuki singna hatlam daure Sunu Sifaida laiba chamag humputara suba battalion BSF ki camp tagi personnel mayam ama puraga Kakching district ki manung chanba Sarau da thinba chatluba maitai driver ama kuki singna gari dagi chingtharaga halom gadaure hairi Kuki singna matam sangna fajalaga hatnanaba thaurang tawraba maitai driver adugi maming Konthaujam Dinku Singha chahi 19 apokpagi ming Konthaujam Ibo Singkawi Thiang Konjin dagini hairi Mahak Bolero driver oina laibani hairi Commission da MPCC na affidavit pisinkhre
Manipurda hojik thokliba irang asiga mari lainana semkhiba Commissions of Inquiry Manipur Violence 2016 da Manipur Pradesh Congress Committee gi maikaidagi affidavit presentkre hairi. Ngasigi oinadi MAMI TV na khomjinjaba pau matang asida loijare. Makha taba pau gidamak MAMI TV bu miyeng taduna leibiyu. Mayambu amuka hanna khurumjari.